Local Secretary Upa K.L. Samuel-in ditsakna. Darkar a inthoka zan tieng hun chena program hai bula inthoka tawp chen nangin mi upa mi umpui tlat dingin lawmthu hril zingin chuonghai chu Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Flag phunna hmun tieng kha hang pan ei ta. A hma tieng mipui ngirin flag hoisting mi nei pektu ding Pu Abraham L. Keivom, Vanglai Chairman, ama khan hun a hung lak ding ni sien, ṭha a tih. Vawisun Pavanglai Day, 2020 ei inser kha hin Pavanglai flag seia lo um chu Pathien ropuina dingin kei Abraham L. Keivom, Pavanglai Chairman, ka thar a nih. Pavanglai hi eini local a nih. Chuonga chun ei RTC area Synod-in Pavanglai hi department pakhat a lo awm. Phairam Presbytery ti chu, Pavanglai department, Presbytery level-a hai chu, Synod department dang hai ang khawmpui hai dang, ang hai chu. Eini, ka ta Presbytery, March ni 2016 khan, ei local chungtuhai, inruoina hnuoia indin ṭanin a lo um a. Tukum hi eini Hmarkhawlien local-a ding chun Pavanglai department hi kum 5 ei inhlawna a lo ni ta a. Chu sung chun ṭhuoitu dang dang hai intlakin, vawisun chen Pathien ṭhuoina zarin department pakhat angin ei ni a. Ei Presbytery sunga hin unau Dolakha hai sawn Pavanglai an lo din ve ta. Ei activity hai chu ei kara, ei kara um a, mawina tak ei lang nei naw le hi ei va vek naw a, lawm a um a. Ei Presbytery sunga pui ding a um dan ta. Chun 2020 lai khan Cachar Presbytery Conference khawma Pavanglai hi unit tina team thei dan hi hma lak ding a ta, ei standing ṭhuoituhai khawma an zui zing a. Hma tieng pei chu unit dang dang, khuo dang dang hai khawm Pavanglai department a lang sak pei a lang a. Killing man tia dang dang hai khawm Pavanglai department hi lo um pei ni chun, Presbytery level hai khawm khawmpui hai le thil dang dang department pui thil dang hai angin ei lang function pei khawm ei beisei a. Chun Hebron-a khawm chun Pavanglai unit an indin ta a. Chanchin ka nei lai ta. Ni pastor lai an ta chanchin ka hmu. Thei chi naw ni. Eini lai khawm hin Pavanglai ei hang indin a. Hming ziek Pavanglai department hi member 70. Vawisun chen Pavanglai. Pakna hung hlan ding tak ta. Isu kuoma hin ka ta ang sungin ka ya. Ka ni. Isu kuoma hin ka ta ang sungin ka ya. En a chun hin ka dam sukmawi ta naw ni. Lungngaina le lunghlana, ngai mo a ti. Buoina mi ti ta, zana pen bo a ti. Joel T. Khawbung, ditsakna hun ei hlan. Pavanglai Day message dinga hotupa ka lungrila um le lam hmasa tak. A vanglaihai hi Isu Krista hming thla, Isu Krista angna, Isu Krista ang ti hi vawituk hin ka lungril hmun a. Efesi bung 5 chang 22-a inthawka chang 5 chen kha ni a ta. Ei dit bikna chu chang 25, pasalhai, in nuhmeihai hmangai ro. Kristan kohran a hmangai a, a aia an pek ang khan. Pasalhai, in nuhmeihai hmangai ro. Hi laia Pathien in an dit tak chu hmangaina. Nuhmeihai khawm an chak ma, an chak kha iem a na ti chu intuklut a nih. Nuhmeiin an thaw ding chu intuklut a na, pasalin an thaw ding chu hmangaina. Hmangaina kha sawl ding. Hmangaina kha nuhmeihai chau ni lo, insung ta ding khawmin hmangaina kha inhmangtir ding a nih ti a mi hril pek hi. Vawituk a, keima tieng panga, Pavanglai Day message dinga hi mi pek ding a ni ta. Chuleiin chun, Pavanglai Day vawituk a, vawisuna ei hmang lai, ieng ang hmangaina nge a? Isu ang ka ni chu. Annawleh, kei Isu ang ka lo ni ta chu. Isu mizie ka put am ti hi question hmasa tak a si ni a ma. Ka zuk nuom a. Isu mizie te ka piengpui am? Isu mizie ka nei am? Nuhmeihai zat la nei ka um am? Annawleh ka hmangaina hi mihai ta dingin iengtin am ka pek a? Iengtin am kan hmutir a? Kei hin hmangaina an hmu am? Annawleh mi ka hmangai am ti hi. Vawitukin, Pavanglaihai ngaituo inla, ka zuk nuom bek bek a nih. A ziektu, Efesi ziektu, tirko Paula khawm hi pavanglai. Pavanglai ni, Isu le an intuok khan tieng ka ti. Isu le an intuok a, Juda inthawka Kristien a hung inlet le Pathien Isu Krista le an intuok khan kum 30 a nih. Ana chu khawvel tiem dan a chu middle age man ei ti hi 35 inthawka 55 sung a na. Amiruokchu eini culture a ding chun nuhmei pasal ei nei hun pavanglai hun a na. Kum 30 khawm ei nei, kum 40 khawm ei nei. Ami, chu lai zinga chun eini tiem dan a chun kum 30 inthawka kum 55 sung tiem ta ang inla. Chu kia tiem chu ei hni ta ni zir ta ang ta pavanglai pa inla. Chu lai zinga chun ka zuk dit tak chu nang le kei, a ziektu tirko Paula lungril hi a ngaituo sa inla. Pasalhai, in nuhmeihai hmangai ro. Kristain a mo kohran a hmangai a, a aiin an pek. A nuhmei aiin an pek. Kohran aiin an pek. Vawisun hin nang le kei, ei nuhmeihai, annawleh ei nauhai ta dingin, annawleh ei ṭhenumpa ta dingin, annawleh ei ṭhenumhai ta dingin, ei ruolṭha ta dingin, ei hmangaina, ei hlan tawk am ti hi vawituk a ei message a chu a sei hril nuom a nih a, chu chu ei ngaituo sawm ding le ei ngaituona suktharna dinga topic ei hang thlang tum si la. Thuthlung hluia, thuthlung hluia khan hnam thuoitu le ram thuoitu kha pavanglai zo. Mosie khawm kha pavanglai. Aw, ram thuoitu. Ṭhalai an ti dia chu ṭhalai ni an inthuoi thei tak tak. A thuoitu chu pavanglai. Ṭhalai thuoi theitu pavanglai. Annawleh kohran thuoi tak tak theitu chu pavanglai. Tarhai an thuoi tak tak thei ta naw. Ei inzalin, annawleh a thuoitu ding, a local chairman ding dam, a local secretary ding dam, a local committee member ding dam ei thlang. Khanghai khawm, khanghai kha ei inzalin ei thlang. Ana chu a thuoi tak tak theitu chu pavanglai a ni ti hi vawituk hin hang ti ei ta. Chuleiin chun ieng ang hmangaina am ka nei a? Chuong dingin, ei hang inzalin.